Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv yog Leej Vaj na, hnub no kuv yuav los hais txog cov neeg uas tsis nkag siab txog Xu Nib Xam Lis yom. Muaj ib txhia pheej tseem hais tias ua li cas Xu Nib Xam Lis es yog ib tug ntxhais Hmoob twb tias yog Hmoob, es ua li cas ho tsis paub lus Hmoob, es puas tsim nyog hais tias yog ib tug Hmoob? Ho muaj ib txhia haj tseem los hais tias ua cas Xu Nib Xam Lis es nyuam qhuav nyob nyuag ntawd xwb es ua cas peb Hmoob yuav muab qhuas ua luaj li, ua li cas peb Hmoob yuav muab qhuas ua luaj li, cas peb Hmoob yuav ruam ua luaj li? Qhov no muaj tiag na. Yog li ntawd kuv hais rau peb sawv daws yom, peb Hmoob ib txhia twb zoo siab kawg nkaus li uas Xu Nib Xam Lis yog thawj thawj tug ntxhais Hmoob uas muaj peev xwm tshaj plaws thiab muaj txoj kev npau suav txawv tshaj plaws, xam maj los tias nws twb yuav coj tau peb npe Hmoob loj hlob thiab deb dav ua rau luag lwm haiv neeg paub txog peb Hmoob na. Tiam sis tseem muaj ib txhia Hmoob uas tsis nkag siab txog haj tseem los hais li ub li no thiab yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los hais txog, txawm hais tias kuv hais tau qhov twg siab qhov twg yuam kev no los thov nej tsoom paub tab hnov xaiv ho zawv txim ntau ntau thiab, es nej los mloog ces nej ho mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab yom. Nej cov uas tsis nkag siab hais tias ua li cas Xu Nib Xam Lis twb yog ib tug ntxhais Hmoob thiab es ua li cas ho tsis paub lus Hmoob es puas yog Hmoob tiag? Nws niam nws txiv twb yog Hmoob es ua li cas nws ho tsis yog Hmoob? Nws twb siv nws lub xeem Lis los ua nws lub nam xab kus es ua cas nws ho tsis yog Hmoob? Nws yog ib tug ntxhais Hmoob, tiam sis vim li cas nws ho tsis paub lus Hmoob? Lawv cov ntxhais uas mus nyob rau teb chaws vam meej xws teb chaws Amelikas mus rau ntau lub teb chaws peb cov Hmoob, lawv mus nyob nrog luag lwm haiv neeg, lawv mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci, lawv mus nyob nrog luag lwm haiv neeg, lawv tsis muaj sij hawm los nrog tsev neeg nyob, lawv mus xyaum luag lwm haiv neeg li lus ces lawv kuj paub luag lwm haiv neeg li lus. Ho rau qhov vim cas lawv ho tsis paub lus Hmoob? Vim rau qhov tias lawv los txog tsev los lawv hais lus Amelikas xwb ces lawv thiaj tsis paub lus Hmoob. Lawv tsis muaj sij hawm uas yuav los hais lus Hmoob, lawv mus xyaum ntawv Amelikas, mus kawm lus Amelikas, mus nyob nrog Amelikas ces lawv thiaj tsis paub lus Hmoob xwb. Tiam sis mas nws twb tseem siv nws lub xeem Hmoob los ua lub nam xab kus, thiab nws twb tseem lees hais tias nws yog Hmoob. Thiab nej saib zoo zoo nws twb tseem hnav cev khaub ncaws Hmoob na yom. Nej puas pom nws cev khaub ncaws Hmoob? Nws twb tseem hnav khaub ncaws Hmoob, qhov no txhais tau hais tias nws yog Hmoob. Nws twb lees tias nws yog Hmoob. Nws niam nws txiv los twb yog Hmoob es ua cas nej ho tseem hais ntawd? Kom nej nkag siab hais tias cov ntxhais, cov tub ntxhais hluas nyiam no lawv mus nyob nrog neeg txawv teb chaws lawm, nyob rau txawv teb chaws, lawv tsis zoo yam peb cov Hmoob Nplog Nyab Laj uas tseem niaj hnub los ua liaj ua teb thiab los nrog niam txiv nyob ua tsev hais lus Hmoob na. Lawv mus nyob txawv teb chaws, teb chaws vam meej ces lawv mus kawm lus txawv teb chaws, ces lawv mus nyob nrog luag lwm haiv neeg ntau xwb na, tsis muaj sij hawm yuav los nrog tsev neeg nyob ces lawv thiaj li tsis kawm peb cov lus Hmoob ces lawv thiaj tsis paub lus Hmoob xwb. Tiam sis mas lawv tseem yog Hmoob, tseem hnav cev khaub ncaws Hmoob, tseem rau lub xeem Hmoob ces yeej tseem yog Hmoob. Kom nej nkag siab no. Txuas ntxiv no kuv yuav hais rau cov uas tsis nkag siab thiab pheej tseem hais tias ua li cas Xu Nib Xam Lis nyuam qhuav tau txais cov kib nyob nyuag ntawd xwb ua cas peb Hmoob yuav qhuas ua luaj li, peb Hmoob mas niam cuag li ntawd, peb Hmoob yuav ruam ua luaj li na. Xu Nib Xam Lis tau txais cov kib npaum li ntawd ces yeej yog nws muaj peev xwm kawg lawm na, nws muaj peev xwm kawg lawm, nws yog thawj tug ntxhais Hmoob uas muaj peev xwm thiab muaj txoj kev xav loj hlob txawv tshaj plaws na. Nws tuaj yeem sawv cev hauv teb chaws Amelikas mus sib tw tau cov kib npaum ntawd no es ua cas tsis tsim nyog peb Hmoob qhuas? Tsis yog peb Hmoob qhuas xwb na, thoob ntiaj teb twb qhuas lawm na. Nom tswv Amelikas txais tos nws zoo zoo, lawv tuaj yeem muab hnub tim 30 lub 7 li txhua txhua lub xyoo los ua nws hnub na. Es ua cas peb Hmoob ho tsis qhuas es yog vim li cas? Tsim nyog peb Hmoob tau qhuas thiab txhawb siab rau nws. Kuv xav kom peb Hmoob nkag siab hais tias txawm nws tau txais li ntawd xwb los nws lub peev xwm muaj txaus lawm. Nws yog ib tug ntxhais 18 xyoo xwb nws muaj lub peev xwm tuaj yeem sib tw tau txais cov kib ntau npaum li ntawd na. Ces yeej yog thawj thawj tug ntxhais Hmoob muaj peev xwm tshaj plaws na, tsis tau pom peb Hmoob ib tug ntxhais uas muaj peev xwm npaum li ntawd na. Es kom peb cov Hmoob sawv daws ho sib txhawb thiab, es txhob sib thuam sib rhuav, tsis txhob hais tias Hmoob ruam, thiab peb ho yuav tau txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau tus ntxhais Xu Nib Xam Lis. Nej tsis txhob hais tias ua cas nws nyuam qhuav tau txais cov kib npaum ntawd xwb, peev xwm nyob nyuag ntawd xwb twb tsis npaum tus ntxhais Amelikas dub cas peb Hmoob yuav qhuas luaj li. Qhov no nej hais no tsis yog, nej hais tias peb Hmoob ruam luaj tsis yog na. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas hais me ntsis me ntsis no xwb, txawm tias hais tau qhov twg tsis txog, hais qhov twg siab qhov twg tshaj dhau los nej tsoom paub tab hnov xaiv cov coj noj coj ua ho zam txheeb txiv no rau kuv tias, es txuas ntxiv no tod peb los mloog kuv ib zaj paj huam uas sau thiab hais no ntawm kuv tus kheej uas yog hais qhuas txog Xu Nib Xam Lis. Paj huam qhuas txog Xu Nib Xam Lis. Xu Nib Xam Lis, koj yog thawj tug ntxhais Hmoob uas muaj zoo lub me peev xwm raug xaiv tshwm sib tw kib las uas yeeb yam rau tib neeg saib, uas tau haib tsim yog dog dig zoo heev li koj lub peev xwm muab nthuav tshwm rau tib neeg pom. Lub meej mom uas koj tau txais yog tus ntxhais muaj yeej zeeg ib tau txais kib meej mom muaj yeej. Lub koob meej nrov thoob ntiaj teb ua rau peb Hmoob zoo siab heev. Koj tsev neeg thiab lub teb chaws uas tau txhawb koj mus sib tw tej nom tswv teb chaws Amelikas zoo siab tshaj vim koj muaj yeej nrog tsev neeg thiab koj zoo siab. Lub hom phiaj txoj kev npau suav koj caum cuag lawm ces zoo mog. Yeej tsim nyog lub me sij hawm uas koj kawm los tau ntau xyoo thiaj li zoo thiab muaj hnub no. Thov qhuas koj Xus Nib Xam Lis, tsim dog dig koj lub peev xwm uas tau tshwm los mus sib tw muaj yeej zaum no.